n'ebigori byonsi. Omwancho wa omulire bwo botambe ekero kwa brand Sagini sena screen ya omwancho muliriri bana koletere amangana yomurobiri bwo Omoganone itukura niko twatare gwikagaiga sense mo ya musocho asojo basanganere eyemo aseyemo omorokia school ya Riotero SDA umanyika ndona Patrick Marita Osero ate Omogano bana kinete wikraboniga aikira sibirenge bigaikire abasa ko manyinga omotinyo gatano nali moso motinyo sta ninga chokara amangana ye retirement niga chukutika bonega serikali officially aira na seli sauria ya kore abere atato korengana bune abiga amagania yage ali nigo to sanganere kurugega asenga yego to kasense ya musocho to kwanenera tebuna kinetu kwikiraboniga ikire mena ikire mwalimu asante sana soto nyarachingaki na gusangane gataseni kya Ndizi TV ana mono program yo muroberi bwo Omoganone. Nashukuru bia mono twagokire wikenga enga ogai karibu tena sana mamto taracha kama ngana aba mange mono titurarande na kia sana kia kuruku yanchenje na nyero kamo socho okabantanya maidi no kenyorongere kenyoro kitori enda saya nyane na kia kuruku asai ga kurukwa nyamecheo nigo ali ange kilomita ya mukuru mosocho wono ndigo to watro mosocho kiara na ere kumanyikana mono nare manyika ini wono tole between mosocho ne roga ero mwalimu anda kentara kwira atambe mono nde turigiri kamera igora rigiri mwanchu murura mteya na kyokuru kwali tari abuya na ndi na umurumo gosominoro nene skuru kyo chakoroki inche mwanchu motegereri no yorigire tiende runinga ya Ndizi TV inje no mwalimu Patrick Marita Osero omwalimu w'Egesongo ase skuru ya Riotero SDA egotoka angene nyakoe besides Cardinal Tunga. Mwalimu asante kimo nenda sentunde enda sogotwari ani bugaiga mwalimu Patrick mwaka kegwire igona iboletwe igotuwa kinete ngakiria abayiboli batare kobeka chi mari konse lakini bono bagoteba ngani gotwibulite ngaki Kenya yari kurwanirira obusibule igo ekero yari kurwanirira obusibule igo ere ange agwo mwaka 62 mwaka 62 no mutinyo osita mwaka 62 igo na bombo aterete kurwabwo inge miaka yande bono na bondigerete 60 miaka 50 nomo mwalimu iganga yiborere ano manyu wayo no mwiboro wensemenya nyamecheo iga nigo na iboretwe mashamba ali kericho lakini abayiboli bane bagacha ensemi ya Bugusero nyamecheo mwaka bwelfu yemo na 70 na 52 iwoni gona agita kinde miaka kianda bono no ina abantu abange nabo bamanyitinje no muiburua bwenga bwensemi andako mwako mino na muibona omongino mino na kyakoroko tata igale korokwa James Osero ende igale nge omuntu gusonera abantu chianga mama ni igale korokwa Paulina Nyaboke Osero erega renge koni ebintu ekiro kinyeni kianga nebintu binde bonsi baralire no batindekira asabe kasajya amina aba mino baramuna yenda kyanda na kwakoro kone nenge barobari nimbwate abaminto babire oyomo mumuromo nene oyinkuru nyumeli akabere ali koro kujoa shondieki iga sirete nere igaraire oyo kumubwati no musubati Susan Mora ero sogete kinse muchaga chuba igaraire oyo gatatu ninche oyo kane nendugu yane iga Harrison Achoki nerene mogende kigali kinene ndere no ale na abana ba mintu murobire mbale bakamenyete nyamira setu aruete tugakense yo mogor ku Francis Mungare yo mo Benson Nyamongo ni go bamenyeta sa kor kutumaro angenda bonyunyu
iga ange na Nyanza bakwa secondary school. Mwarimu Patrick na kyo chakire na school yaona ni mwaka kyo chakire nga yo chakire school yane igonye chagete omwaka oria libwe mo kimikianda na 52 aria mashamba no na chakirite sukuru ya nasari yenkekegima lakini akaro tuwaji chaiga tatoleta asenseye nigo na chagite kirasi yemo omwaka 1952 ase sukuru ya yoboroso ekuruku ongicha DOK ero skuru ke kana kikero somete primary kyo mabore ke ga utarika no class ya class ira mwa ko resta o class na dio to akore sana ibere utara abo ke skuru ke kana kiboro tara ko kore class it obogima na kibu arenge skuru obogima na babole bubwate changamoto chinyinge karogo chake skuru naende bona ajete enseye iga se bantu barengana abantu baminta bakurunyanja one kirasi kyabo nabona ariko nyorobo kongo chake skuru lakini yangireta matuka make nkaigwana na barabu bwango mbwango nkobwatana n'abantu ekaro nawo mere n'abantu igonga chake skuru buya omongino kuru Janet mocha no ale bakabono no mongino mogere urenge mongino bobwanja niyo bonene sana agatoye ni courage tugasoma na butware ngina barobinga kiyo kira basoma na babanda bame babramente ko ruchinse mo chamate barabuna kina kigwa korto bako kaswana na barabwa sopo nganko kira kira ko kwa kwana se na ali abantu bakabo mwa wajira so kwa abantu bakuruma tinyanja ga igambale no bwanja nigete mbale no bwanja kibagwanchire bagwanchire bona muna bona tumenye taiga iga na butwagoreti abantu abaruche igo ondo mo baka moeli pio no mogere gochimuina igo nabo bara mbabuati mangana baka na wesungia gona gotunyana na bitina binge ko egento baka netingo basike naenda okole bintu bya burungu naende karo okoba challenge no na samangana ya masomo okonyora obwata masikani ya soli sana igo nabona asomete buya na baravuo nabo twali kwamira na baro bibirasi bagacha kumanya ngomwana ukiraiga umanyite korole bintu ikrasi ya gatano kabiro mwako kare ngomwaka oryo ugekorete na kinonya akora kwa kwari ikrasi ya gatano na kabire igo ngekorete mwaka 1100 chimikianda na 1953 kiri utware gukora matema kwa CPE enjere ende certificate of primary education yaleko bekura ama yaleko kwaleko wa maximbaka ayegoro mono na 35 na limo igo bono ekera matema yo achigo chicha na yakolete mwaka 78 tachietia nsokere buya tansokere tibia ase amagisi yakorukwa nga 36 nkanyora 23 igo abantu bande bakagende skuru abasani bane bali twari kwamire na barabu klasime bakagende chiskuru chingia abandi bakagenda cardinal lutunge ngakiye inero yareko wika nabona aroche bobe sana na kera klasi mini ko nareko bantabeti namba 3 inye igo nona areko beragwo igo bone kera matemu areko soka nabona asembere tinenje nareko boyo mo bwabalia bako babatangana igo nkanyora max 23 merongebere na 3 out of 36 kalira sana nkalira mono lakini rende nkanyora nanje narangiri karangiriwe skuru korukwanga skuru korukwanga Rio Kindo Boys Rio Kindo Boys ngakie yo lengororono yoraliro ore korukwa John Matonda nabona soetaro skuru yabwate mechande menge obulemeru obwonge mono
into twale gwechira roche into twale gwechira roche twa kitole form 1 into twale gukora kirekamo gwesibyo twale gwesibiroche inka kino twale ngina abasani buna bono Kennedy Mirieri Gisemba igale classmate lakini yare nigamenya tenga ki na John Matonda tubono niko twale kobera muina tukakoromoki sana na ende nabona inyolete nga igona akora matema class 7 bube na ende na achire skuru etabuati ebintu bisaine igonga koromoki omonene sana kurwelio nche nkamanyanga talie skuru ekogeroete gera sena ete kurwalia lio kindo igo yarenge skuru etabuati facilities chidomu niko twale korara chia mabati bere chintambe yeme korukunkuruma yeme korukumboya amabati mbakenya siana mabati abekire yani okonyora saa 8 igore oboge totatuliri mbeyo kobogeti ndagero twale koragera sike mbulise gotwa no to koragera sikago wano tukakinero bokonguninga kielia abantu ba form 2 bale konyorosha abana ba form 1 yale kuruku bullying tukakinira bakongusana lakini rende tukakora form 4 mwalimu tetu bwatera kaptura ragenda se ensemo yeto ya kabira se studio tukwira no magonde inga bono gwakora mangana kuri skuru ya rio kin chakire no ekaria ya ubuno mworokia na baba gwikira bone gwikire gegaso ru mwanchu muri ngotagana to gusanga mwase mukrugiga asense banya mecho egotoka ase ensemo ya musocho ase bunge ya Kitutu chache South kwera ntotagana gusanga no mwalimu Patrick Osero ato mangene na timwana na kiole gwikira bone gasaiki kwera ntotagana tambe Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe company ya Davis and Shutleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero ekyo gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipamp chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyerera ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache icho gutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori mirimo bwao asogo tumeka kimashini chekerero
Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounie chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo mwito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi Ruth asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogokorera chigosori umurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asoko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV une television wanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wa bakogosoria nebinto ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo amatuko yi weekendi wakuntimbo nigebwate aboroki abaisaine naboigo nkuru wabali ndagera buchia saboroki wababo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nutisano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nutisano na ibere eyemo inye isato inye enoti eyemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro Ndizi TV ubwansu bwomugusi mwancho mulini tugenda tusanganere eyemo aseyemo omworokia Patrick Marita Osero nigo na tese program ne igo sas murobiri yitu Omogano ne etukuri anto bonse bachire ngumasira bari tari agusi enseito ya Kenya na isko ya Kenya ngo tukana ne tusanganere eyemo aseyemo kurugaiga ase ensemo ya nyameshe gotuka ensemo ya Mosocho constituency ya South ya kitutu chache South nigo tugenda tusanganere kurugaiga ase enkaya mwalimu kutara no mutuko wanteria mangana gwakora mangana ario kindo eskuru imo arenga mang de fa bandole batanga go chake eskuru kurwa munga ina kiama ngana chitaka nyasaye nato konyete kurwaria onye twasomere tobo komwe eskuru ria etagwate facilities tugasoma tukaeta nagotebia ekirasi ekigimagaita except one engakiri ndo muntu gare kugwa ekiranyorire division 4 wana division 1 nerengi yakegima alafu yimbe kabisa division 4 oyo matema gocha igare ko egu Z yani akonyora Z wono kero tuwaita kurwaria wono ngakiri okware kuru high school kware kuru form 4 kwagende high school wono masakarane chi form chiane chokogenda form 5 tina chichorete buya karama te masoka egatoka na etire na eskuru ekambura nkogenda wete tenande suru yakobore ya mbodire nkogenda abasani nende bona bakogenda gisukuru ande ngotigarandi
kaigwa basandi bakire gisukuru wa bande ku Central Province abande ku Coast abande kirase kibono ngatigara iga omongino minto bunarengo omoge akandusiga akangira mpaka Kisumu enga Kisumu to bwate abarayi begisemi bakorukunga Provincial Director of Education akangira ororo mongina gate omwana yo no etiringi murigerie sukuru agende omo director ya gantuma sameta Eria ogembo mate. Sameta gerebo basi ogembo mate. Igago ntumanji ko some egesongo, some na geography, some na ndege ntoke tenkere kyale ngabu. Yani miremo ya kwale some. One kero na iga ali enkanyoro mwalimu moneno kurukumutanya. Simba Taiwan ini no mukubu ya mate aganseri aganseri ngalusio muntu agatene kurobisi akalangirio musigale wote lusio muntu yoiga School fees ota kana kesingo. ya tinda ba admitted Ekiri wanseri botarero. iga kubulinga oyo gutuma gocha iga gutumoje gosoma nkurusia bali bagosomi gisongo so nkarua guo etamu entangani eibono 1983 etamu entangani kaera ekarongo cha kogenda progressive school neri akurunga Kisi progressive high school aiga bona se quick matiere no ya be kiraria odo mundanto mbenga genda uligie living certificate maise nguja nkasomororo aswa supermarket yero life obogima bokambero bokongusana agaria naende sengincho ya abasani ababe kingo Somalia Kisi progressive nkamanya kunywa marua ngasoa kunywa marua kuchibuchura malia nkanyumba kana mondo weke nyoro baka na kara matema go korua igontindete tuyo no school kwa ya matema yo agaja narenge mondo muliri amatema igagocha nkanyoro ngwete naende bono tina kumetie kanyora ni gongwete 85 nego ika isikonde 86 nkagenda so muiri komenya muiri abo komenya na baroje bana bakwa igasio kana gokora iga umutanga ni gwigisema gajo kurunga Thomas Matoke akaburi muiri oyone inga oyo ningoyo kamatebyo yo mu minte kazi ni ane kurukumarita era tabwa ati certificate yende tumuliko bwali mu mbolero kurabo kulikwa bogujuri kugiform uri akamatebyo no mumuro yasomete akoleze baka form 6 basi akamatebyo nchubono icho linga icho ligiform batingiya chiform icho nkarangirirwa nkagenda Kamwenja teachers college osomero bwalimu bwa primary kurukunga P1 kamwegere nyeri ensenkendu sana okuligere Mount Kenya iga ensenkendu kogwe sibyo kwegole bathroom go collapse abantu bakora ona agwo tugasoma naro tugasoma arona denga soma sana ona ebire bogimo bonanya olete katia obwa marwa nkasoma certificate hano ere nyumba ngo yoroki ya P1 na bogo kubi ewati ji distinction ngasoka ni ji distinction chingiye kabisa naende ngakieria baada ya nona nyore to mungi none nkamonyora alie college area kamotebi kwa ngokya nduta konyuma na rende naenda mwalimu nanje no mwalimu no mwalimu aganja kabane bati nkanyoma mukungumu ya wono kurwaria otwale kwa teachers TSC number kurwe college ngaja straight ngasomia ngasoe primary ekorukwa Matieko ona chakrit kagenda gusomia nabona etete ki primary school chinyinge chakara Matieko primary school ngacha Nyamondo primary school nkarunya Mondo primary school nkagenda naende sukuru ende kwa ITT ere muinali koko genda marani kasome nkaira na rera nere mata abogere nkayesomia naende ginkuruo 97 nkatumwa njikobe deputy head teacher
esukuru ekoro kwa St Patrick's Musocho igere ngumbwage ekero na arwa St Patrick's mahindi nkairana Nyamondo bona Nyamondo no ngakiye that was yarenge mwaka 98 mwaka 98 bono chi university cha Kenya cheigoire Mirangwa igo cheigoire Mirangwa chigotebya abantu bakolete P1 bagaeta buya nabo mogo chicha Mirango yeigwire mosome egento gekurunga parallel program ono parallel program ye musani ono kurukupita umbati ogoti wono kalim American ere akanga kirisi akanga akandangiria akantenga no kirete cheigoiru university cheigoiru ane ngatebinya sawo nendo chinutu wanjete nka apply nkarangirwa Kenyatta University Kenyatta University ngasoa Kenyatta University buna omuntu nirango yonsi yogosoma kera okubate mba yonginyorete karongo ene Kenyatta University nigere kitariki sano na ibire omutienyo 8 mwaka 98 ngakie yo nali bombu yage tu Nairobi ya na ene liru bende na ariko ira awa senyombe yo ya cooperative house oyo pito mbati ogoti akandenga toliko genda igakutia turaika stwale ku Kenyatta igo ngatabori gu iri tole chikiuga ari Kenyatta ngaiunga Nairobi yabere umuriro katebanya sawo ntabukia aso bwenge aria Kenyatta tuasoete n'abantu abanene miaka ya jakire ko babombera tuganyora n'ebitabu nobire nirangenene tuabwate tugasoma kerego ja goika mwaka 2003 tugakura kurwararo inyorete mwaka 2003 mutinyo Oktoba jitariki 30 tukagraduate tukabekirwe guto kabano mwayire tugasoka ngaki ikurweke joreke iga mata igo tuarenge abantu batano ekaigwe kananga bachire university nga naende university ge kubuli chibesa chinyingi tugasekereru sana kimotare kugurira chibesa chimuguri nonye ne chimanyanga egaringire jaje chikuruko chimanyanga chimini bus irinde onyore chibesa kimogo tugutira chibesa iga otuarenge nincho oyo Marita oyo Mpito Ogoti oyo Douglas Nyonga oyo bono ore principal go chimigori mate naro okurukundi eki igare Kitale naende oyo gatana kuruku Mary Monday yabe ku musubati naende igare tayete bwango nere mwakoria bune deputy principal ya Matieko Secondary School so tuka graduate ekero tuwa graduate umwalimu okuruku Elmelda Ochenge Elmelda Ochenge no mongina okolire mirime menene gusia that time nigare ko somye school ya Nyabururu na amanyete uno mwalimu bwanjete kokore mirimo ekera iguna akolire twaumira na gubusongo agante byo chondoro bisiane nkagenda obisiaye akangari rube na amanyete umuntu ari teacher service commission akamotebi ngakoranje nk'umwalimu oyo igogi nkurwaria Nairobi graduation ngatiriboka neli rube korwa as a teacher service commission likomboria indwe Raganga primary school yane yo mwerio ngende gosomia school ya baisike ya Nyabururu girls nona asomia school ya Nyabururu for 10 years lakini ona kengo soa ona soa na changamoto chinyinge mono ekera bana mbale ko na somirira ganga bande bali esukuru agwo igo bando chibuno mwalimu ochira igo primary ogo chako tusomi bono tiba amanye tenga na achira ali na anyure gesongo na nywete ke kali gesongo roginya sai na ngete nonye bono so ko kwana sai kana bongo kwana United Nations
abana mbwate bono ngwetogeria Kenyeye na isiko na abana nasometie Nyabururu Girls High School paka nonyene kero yabete National School no naringi abana bagaita gendo kirigeko ko kimono una abana kero bagwita abana bagwita iga buninga kiya mone twakoreta matemwa egesongo maite buna kirege kongo they are chi arenge ikomi isano chikabe chiane nkeigubuya sana keigubuya igo kurunya bururu mwaka 2012 inkarunya bururu nkagende skuru ekoro kwa skuru nere marani iga nkiri itali kogenda kinaru eto muisondi geturi inebo ne secondary secondary primary ona arwete 2003 November kitariki sana nemo kururaganga nkagenda Nyabururu 10 years kurunya bururu bono 2012 miaka 2012 nkaruo nkagenda geturi ngakora emirimo ake ekero nakora emirimo ake no mwarimu okoro kwa Haruni Gwoma oyo urarire bono tugakora emirimo Haruni akarara kerarara community gateba nga Gilbert Nyabuto yorenge deputy abe principal ekerabe principal abali mbesukuru nabaroba kakana umugako oyo nere tokobeke deputy principal oyo orenche nkanyora nabekirwe tinana gwadumaya mangana yo burai which secondary school lakini nkancha nkaba omo deputy ogeturi ngakora mwaka yomo nkaruoro nkaba transferred gocha ngatware challenge enene sana health challenge no embono nimbwate health challenge ya diabetes ya nsumbuire koru 2007 lakini nyasaye nankonyete kana gusukura matuko kerona nyora naende nga step down ke suguru wende yonsi umuntu ujebwate no mo deputy kanyora challenges na cha ne cyo boruwaire na cyo kugania kwemirimo ye deputy sukuru ne chinkongu nkaboli family ane nga anchaka muranche step down wana karo kwa boli go step down wa step down go ikorwe skuru eyo toto marmu kwa tere kaptura ragenda somo tumokube biashara asini ni tukira monde kwa kora mangane family yao teringa kwa ne family bonde te kutika mangane bora school ngana kibindu biye chitako bana ke family nyene chitokote oncho muri to sanganere eye mwaseyemo Mr Patrick marita osero kurugi gasenga yae murobe no Omogano ne togena tamigana tole atotaya mange igoro yo bora ya school na wikira boni ga chikori taya mutenyo ogatana limo na kibindu biye chiko bago chibosio ge ngana togenda tambe Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurentera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asoro gonkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburuburi bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochiko kurigere cyoka nduto koereza bunorwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
nabwo kumwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano n'ibere ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabwo kubatalira ase nsemo ya Kisijogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cy'ukoberia mache DVD players chi machine cy'ukogingera ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mwalimu kwa tutarayo n'umuntu gwatire watayenga bono utitutika mano barayibwe school ena kibone familia agire tegendeki yarenyene nabo bakumetie na kyogotigo bwalimu obo deputy principal babantu baligirie mono iga lakini naberesete ngamangana aya yo bwalimu oboteni bwo bwalimu gali challenging mono na ende gaga netie omuntu kwimwansa mono lakini njira bono ngigwete tindo chinga nintwara mangana nintware chinguru cyo gukora emirimo eyo na ende kurunaga tigete buruna leta twaiga riotero 2016 na bondo chende buya wekera bono Kole byapi ende buya kabisa ari bono uri umwari mu busa bona iga ndo mwari busa igongeire mirimo ikorukwa nka director of studies yani uteneta mangana yo gusoma kwa bana school kurugari umwari munona monyene in despite nga challenges nje yare ngororo kwarura sobora ibu ko mune deputy ende gwachiri goterane rubona school yore no deputy mo ngao bona ore otote mwari mwata director of studies na ki transformation yere na bere nkongu go adjust lakini aso muntu ko bwato bungai ni bonde egendo kyankonyire mono ne kanisa igondo mulisi bwe kanisa teri kombera bokongu wontebyo nduwa nkaranze nonyensa abande bayisaranse igondo muntu ukumbeka rahisi sana tatikalende ni nyanjete karama gosa abaire ni nyanjete ko yabuli bunale ntalikanya ko yebeke sukali inere weakness yane mbwate igonde butambe straightforward na ende nabo abanene bane nabo ngo batebi buna kinganetie na ende twateberane twaigwana tinje tukutwara na ende muchando monene gokolega sina barabu yes mwari mwese bali yawo yoko chikolita agosojuka no moto mukokoro asamangana yo borokia ngangere tutenge sabali na kiyero na yeje chokire wikiraboni nambe yemo nigo ndino mogoko monene sana nkoira nilinya saye ngambi ya mono ekaron kuligere kuruma iga senarure na sena ikire bono iga nigo nkoira nilinya saye mbi ya mono na ende bunango jugotumuka bono igo ngotumuka kinde strong kinda semire muyo monene bono igo nigo ngwete nga na ende mchinguwe chimbwate na bonkoruwa iga na ende ngende kurandie nonye masai ngende kurandie ni gwaze kanise rantu minji kurandia erinde ngakiye bono nyerwe nkole mirimo ya sai full time timbwati mu chandaro nyago kumibuna abantu bande bago kumenga retirement ya jiro monte kirondo kokiana kumuyita ngangingo chikolia na bonko gendera kurara ko kuragira yasa onkonyire na bana ngaire
abonse basombire sukuru mokogoti bono nere biekore ore mwaka gatatu ase Jomo Kenyatta mokogoti ibono teko mujando gasere gosoma tabukie abande bonse pi bakorire kiro muntu asare nare igoti mbwati wasi ndionse mutinyo karenga mumwe watebe kare igere kitariki 30 umutinyo sita umwaka chiribubere na 2022 umwana mugwe kawata koleta mangana ye family yawe nuclear family yawe ndebingo something about barabo paka muruyogo paka bana bamo paka mwana omogoti wono nimbwato umwana one bono nkuru kumutangi umwana oyo nigo akorokwa Kevin Marita igale Dubai onyuomiri mongino igale Nairobi omwana onde no muiseke Faith Kerubo nere na graduate ya oyo Kevin igarwe kolete korubaraton akolete nutrition oyo Kerubo niga kolete korunjoro ijaton egendo ge korunga bachelor of usinga management science oyo gatatu umumuru muge sana ukurukwanga Wycliffe abincha Marita umuro ngumuruko muge kyagera erega gosoma na kara gosoma yona jikuri ji transcript chia yega out of chi unit 54 igabwa the 26 A's mukarakaria sama so ngo moiro karakindinganya komotaibo ironyene gente karaja tegerere ni moiro gete gakurwa gagukwana nabonko umwana nabanya samwe tobongo oyo nde igaro koruku Joshua nere bye ko mwana ito uyo bwanjete ko mwalimu naenda ganja ko mwalimu bw'Igisongo unaise wono igani gagosomia tarairu na serikali gagosomia skuru ekorupanga gachuba not gachuba se kanisa ya jagirde ga muino na gekuru itumba ali ko muino es kanisa ya zidi ya jagirde ma skuru nere lietani ya skuru nere go chiago so abo Kennedy miyenda ga ali muino skuru anyolete ge ko nyura ngo bayinyolinde ige nyamati igago somie Gisongo akanyite nere nyasa kumigurire nchira elinde nera some airu na TSC lakini naro ulikiru na yale register na TSC bono na ba ganyite enyaruke ndi nero enyaruke yero igonkonyeruke yane lakini talinje na muyulete igaro mwana musubati uminto ukweta kamotige kengwerere toka mosominera no na murenya bururu nera agakorera Kisi National Polytechnic agasoma fashion design alafu no mokogoti uko uyo kale rogoraria na nyure liete lyo mwisho yagasoma nyaguta secondary ndo acha kuyera ndo arapi nyaguta baitera go chibeta mayo nyaguta umwalimu nyagute principal nyagute mwalimu muya nero murusia akamwira nga nchuna kobera igaiga onagosomya uganyire igobona abana bane nabo bari igobonsi onde tayo olikiru formally ne serikali tayo lakini nabonde no gosemerio konene nga Nyasaye at the fullness of time chinga kikaro chiraike onde nanyo leli bagase agoswa omongino noyo Dorika Nyaboke ise mwana mulisia musigisi kurunyene gwalia twamenyire nere bone myaka 34 egochikoera fact 35 enero ngeira abana aba numongina omaito nyombe omuntu nyombe mbe nabo kuba undendire sana undendire mono twalendanire mpaka gwikira bona iga nere no mwalimu ale ase skuru ya Ongincha twenzi no twasomera ndobako tubone na jete beyond nera gasoma
diploma in early childhood kurusunika iga bono no ari ongincha iga bono napotunga na ibuna kwambuli ochongo yo fashion design njana wako design cyangwa na wako design ngo isaranze kero kumne kabuna dorari retine na wako design yeah umwari bono apart from mangana yawe kanisa apart from mangana yo borokia ingine ndo chakwa rakora there is nothing naende ngokora obole mingokora bwate migondo ugisikaria nero tokurakora obole mi iga boni ngangyo simegete bona iga tokusimeka chinchugu twasimeka chibando generally this horticultural company chinyeni na matoka bunayo naro to go depend on in large scale na boso ka in large scale very large scale bono manyete megondo yabeire meke you'll have small portions of land megondo meke bona bogusumeka kwanyora something from there. Samu soma mwalimu ase enganeyo na se umuganogo wekachinga kine kitore merana nindi kutoka tanga wikato sanga mange ase kero kubneke go sase biro kubinde bira ase station ya Ndizi TV bole mimbororo ubunchiro limboro on sinaroro pakka no nya igwate boyo borandia naroro niko toro sanganere ya mase ya mwalimu Patrick malita oser kuruke gasenga ya sense mo ya nyameche kutoka se bunge ya Kitutu cha South ase county ya Kisii kachinga kichinde asomoro buno yiga ingo gatengo yolenge magage kamera street kuriale niga akuru kwa ndemo Steven nanchimna kwa letro Omogano ringo kuro kwa Brian Sagini sena kachinga kichinde bye bye. Yeah. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy